Yesu adayang'ana ophunzira ake nawawuza kuti, Ndinu odala inu osaukanu, ufumu wa Mulungu ndi wanu. Ndinu odala inu amene mukumva njala tsopano, chifukwa mudzakhuta. Ndinu odala inu amene mukulira tsopano, chifukwa mudzakondwa. Ndinu odala anthu akamadana nanu, akamakusalani ndi kukuchitani chipongwe, ndipo akamaipitsa dzina lanu chifukwa cha Ine, Mwana wa Munthu. Nthawi imeneyo sangalalani ndi kuvina ndi chimwemwe, chifukwa mphotho yanu ndi yayikulu kumwamba. Paja ndi zomwenso makolo awo ankawachita aneneri kale. Koma ndinu atsoka anthu achumanu, chifukwa mwalandiriratu zokusangalatsani. Ndinu atsoka amene mukukhuta tsopanonu, chifukwa mudzamva njala. Ndinu atsoka amene mukukondwa tsopanonu, chifukwa mudzamva chisoni ndiponso mudzalira. Ndinu atsoka anthu onse akamakuyamikani, paja makolo awo ankachitira aneneri onama akale zomwezi.